Alo mah video ah hin Rom chan lio i Khrihfami an rak hrem hna lio ah kum 86 a si cangmi Jesuh hlonh ding in an rak ti nain a rak duh lotu a zumhnak thuk ngaimi Polycarp timi kong ka rak chim lai i a dongh tiang ngai ding in kan sawm hna. Kum zabu pahnih hrawng ah Khrihfa zumhnak cu Roman Empire a lenglei tiang in a rak karh. Asia Minor, Europe, thlanglei Africa le Palestine lenglei Mesopotamia tiang in a rak karh. Cu lio i zumhnak a rak fek biknak hmun cu tuchan ah Turkey tiin theihmi Asia Minor chung hi a rak si. Cu Asia Minor cu lamkaltu Paul nih a khualtlawnnak pathum cio in a rak tlawng hna. Judah mi nih Pathian bia cu an rak hlawnh tikah Jentail mi hna sinah thawngṭha bia chimnak ding biachahnak a rak tuah i thawngṭha bia cu khuate tiangin a hung phan. Kum zabu pahnih lioah Rom cozah nih Khrihfami pawl an karh ngai kha an theih fian ṭhan i cucaah an hruaitu Trajan sin tiangah Khrihfami pawl hremnak tiang an rak chuah phahnak kha a si. Cu lio i Antoninus chan lio i martyr thihnak lakah a minthang cemmi cu Polycarp kong hi a si. Polycarp cu Smyrna bishop a si i a zumhnak ah a thuk ngaimi mi sawhsawh a si. Amah cu kum zabu 69 ah a chuak i kum zabu 156 ah a thi. Amah cu chungtel member le zumlotu tiang hmanh nih an upat ngaimi a si. Zumlotu hna nih Khrihfami hna pa kan Pathian a hrawktu tiah an rak ti. Polycarp cu a no deuh lio ah Jesuh zultu Johan zultu a rak si pinah Jesuh mit bak in a hmutu hna nih an chimhmi kha ṭha tein a rak zulh dih hna. Cun kum zabu 155 kum i Rome Bishop Anicetus timi a ton lio ah Marcion timi pa Jesuh cu vawlei ah a ra taktak lo i a thi taktak lo tiin mi a cawnpiakmi le Biakam Hlun cauk a cohlang lo i Luke thawngṭha le Paul cakuat pahra lawng a cohlangmi pa he an i tong i cun Marcion nih Polycarp na ka thei ti maw tiah a hal i thei tuk e nang cu Satan fa hmasa bik na si tiah a leh. Cun Khrihfa hna sin i a nunnemmi Rom nawlngeitu Antoninus Pius timi chan lio ah cun Khrihfa hna cu hremnak in an rak luat. Asinain Polycarp umnak Smyrna ah hin hremnak a rak chuak i Khrihfami minung 12 kha Arena hmun ah sahrang sehnak in an rak thah hna. An lak ah pakhat pa cu sahrang bak kha a rak dir awnh. Cu lio ah cun zumtu hna cu sahrang sehter, nunbu in meikhangh, hngawngtan le chiti lin chungah nunbu in thlak ti bantukin Arena ah Rom cozah nih a rak thah tawn hna. Cu lio ah cun nawlngeitu hna nih Polycarp zong thah an tim kha zumtu dang hna nih an rak theih i a duh lo buin an rak i thuhter. Cun an tlaih hlan ni thum ah Polycarp nih mang a manhmi cu a chantling kha mei nih a kang dih. Cucaah zumtu hna sinah nun buin meikhangh ka si lai tiah Polycarp nih a rak ti hna. A nun luat ding in um khawh a rak si ko nain Pathian nangmah duh bang si ko seh tiah a rak ti. Nikhat cu Polycarp zohkhenhtu pakhat pa an rak tlaih i Polycarp a umnak kha a rak chim hna. Rom ralkap pawl nih tlaih in an rak kal hnawh lio ah hin rawl einak le dinnak he ṭha tein a rak don hna. Cun nazi pakhat thlacamnak ding a rak hal hna i a pawngkam i Khrihfami hna zumhnak le harnak an tonnak chungah thazaang an ngeih nakhnga caah thla a rak cam. Cun la an cinter i an kal lio ah Jesuh kha hlaw law Caesar hi Bawipa ti ko law harnak na ton lai lo tiah an rak lem nain an rak lem kho lo. Rom cozah nih Arena an timi lentelcelhnak hmun an hung phakpi bak ah vancung in aw kha ṭhawng ngai in um Polycarp pa paw hi i celhnak hna tiin a hung thang. Cun Polycarp cu nawlngeitu Status Quaeretus nih Caesar min chalh in biaknak ngei lomi he i hlat u ti a rak ti i cun mipi lei hawih in a kut hler buin biaknak ngei lomi sinak hi hrial u a rak ti hna. Cun a nawl ṭhan i na kum upa nak hi zong hi upat law Jesuh cu Caesar min in hlaw ko a rak ti ṭhan. Cun Polycarp nih a lehmi cu kum 86 chung a rian ka ṭuan cang i ka cungah palhnak zeihmanh a ngei lomi a ka khamhtu le ka siangpahrang cu chiat ka serh kho lo tiah a rak leh. Cun meikhanghnak in a tlerh ṭhan i Polycarp nih cun nawlngeitu pa proconsul pa cu nang nih cun chikkhat te nazi pakhat ca lawng a kangmi mei a hnu ah a mit cawlh ṭhanmi in na ka tlerh nain nang nih cun miṭhalo hna caah tuahmi a rang hngami zungzal biaceihnak cu na thei lo a ti. Cun Polycarp nih a si cun zei na hngak kun na duhmi cu rak chuahpi ca tiah a ti. Cu hnu ah tlangautu nih Polycarp nih Khrihfami sinak ai chim tiah a thanh i mipi nih a mang ning tiin mei in khang u tiah an nawl ṭhan. Meikhanghnak tung ah thil in khenhchih an rak tim ko nain Polycarp nih cun mei al in khawhnak ṭhawnnak a ka petu nih meikang lak i dir khawhnak ding ṭhawnnak thazaang zong a ka pek ko lai tiah a rak ti hna. Cun meikang hram an vun thawk i Polycarp nih cun Pathian cu Jesuh Khrih hrai hrawm awk tlakmi ah rel a si ruangah khan a rak thangṭhat. Sihmanhsehlaw Polycarp cu mei nih a kangh kho lo kha an hmuh caah fei in a thin zawn ah an sawh i cuticun mei nih a kangh i Polycarp cu a ciam. A ruh a tangmi hna kha Khrihfami hna nih an rak hal hna i an biak lai tiah an rak phan caah an rak pe duh hna lo. Cun Pathian Fapa Khrih kan biak an rak ti ṭhan hna i an rak pek ṭhan hna. Cuticun a ruh a tangmi he cun Polycarp thlan ah an rak tuahpiak i an rak phum. Polycarp thihnak nih cun cuka hrawng cu hremnak a donghter i Khrihfami caah hremnak a van dih chung. Polycarp cu thi hmanh sehlaw a nunnak ah ralṭha tein a dirnak nih midang zumhnak ah nun tampi thazaang a pek hna. Phun tampi an rak lem ko nain ka nun ah palhnak a ka tuah bal lomi a ka khamhtu le ka Bawipa cu ka hlawt kho lo a rak ti.